Joe, to'nn trouv... Joe, ki to pe kasiet, Joe? Il y a personne, de quoi tu parles ? Y a personne, de quoi tu parles ? Vans mo kote, kisannla ki andan la? Ah, pena personn. Ah, enn tifi sa, mademwazel. Mademwazel, mwa, Joe, mwa, krwar mwa, enn nwar touni sa, ki ou'nn al rode, mademwazel, lamerd ma. Joe, ki li promet ou, ki li promet ou, dir mwa, dir mwa. Eh, bel fi ki andan la, pou pas mizer sa, mademwazel, mwa ki donn tou. Ma, enn prank sa, pena personn. Oh, to fer, me si mo ti pe fer prank, ti imazine. Ah! Joe, eh, Joe, mo you, mo you, mo you. Joe, Joe, to ankor pe dormi, Joe? Joe, mo randevou 9 er la. Alor, get sa, silteple pou mwa, met mo gro pwa tranpe avek met mo lantern dezele, silteple. Tanto mo pou kwi sa. Ale, piti, li pou dormi, dormi la. Garson! Sa. To'nn resi met mo laviann dezele, gro pwa tranpe, tousala, parski mo bizin kwi sa la. Ki laviann? Joe! Hein. Rann enn servis, pa fer mo tansion monte la. Mo pa'nn dir ou gramatin, tir laviann avek mo bann zafer tranpe la, Joe? Ki ler to'nn dir mwa sa? Gramatin avan mo ale, Joe, pa'nn dir ou. Ma, mo ti ankor pe dormi. Ah, Bondie, ki pou fer ek enn piti kouma ou? Ma. Joe! Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy. Eh, pe donk bife. Oh, akoz prese, mo fini. Eh, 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 pa grav. Dir mwa enn zafer, si ipotetikman, ipotetikman, enn dimoun li met linz rouz ek linz blan dan masinn lave, kouma dir, ek linz blan la vinn enn tipe roz-roz. Se ok sa, non? Se ok. Ki to'nn fer la, Joe? Non, pa mwa, se pou enn kamarad. E sa kamarad la, si pe demande si, kouma dir, li bliye bouyon bred lor dife, bouyon bred la brile, karann la perse, ek enn bout lakwizinn, kouma dir, brile. Ki to'nn fer mo lakwizinn, Joe? Ay, ay, se zour mo malad, li devir mo lakwizinn anba lao, Bondie, ramas mwa, Bondie. Mwa, tcheke mwa. Non, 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 res la, res la, res la. Ah! Joe! J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.